Nesato ekaltorojene binto byonsi byatoereire asomo gredia mandamano onsi off usina kuredia abantu bali bonsi bakorobekana rero batimoke mbagenda korobekana iyo nabekoro kuna ishara bino motienyo yo nabokaro motienyo motoero nande omuya asense yeito ya Kenya mura iwensine na rete statement ya ritko ligoro egrade na ejitari jojo chinga kicho goteba ngore bobe gose ngore buya konene ne chinga kichaba Kenya bonsi go chamo na gotwara ebirengerio ebimabu nebugyo jadana tigango toje torengereri twenzi come and we listen together igobona toroje nensene to erede naye andonse sobe na kitokwera libagalia bena sema byaboni gakogwa gogo rangelina tosoime Ensakia mpaka tukore lituko lyale ndarenda mange bonole na butokora kwanani yake wakire happy new week sawa twanji sawa twanjire tomera naendo maite twatikana lituko Juma somoro bwensakia kurinde nyasaye no muyo monguru mu bwibya obyonsi otwanjire twikire rero ndo chingambiya tole makubangu na gokiare igoto kumwakira ngambiya mono timete gosabantu mbiya gwatiga bari nyomba abokire bona bokende mboro kada sene metintu tukura boka mambia ke mapema alo metakaro goja miro mapema turgonya gosumba monto na boka lende yono konya bari mtu binde mara kwa kwara oseti yes wero berende go chemere mekyara na bereyo biyande na injabantu bana mbiya nabatigarere baboka mapema singinchu bako gendeke bagokyabo mapema kegima asante sana Eric Baraza amono mwana Stephen Jr. Mosubati Felicitas Nyanchama no mwana Leighton Brighton asimolebono mambia toko baganiria nga alitukoli yake romogo chake mirimo ino ya kira lituko intutu aye chakirega iga ase ekibago kiri tukolia Jumatatu ekerabona to kwaregania senchira yobo ikirano kegime producer itonjo shauta nero no kwegena nga mbiyati gabantu bale aikira se kibago egera totale ase sabali yeye korubona igamba komo elio Joshua kumanya abantu ba mbalia ngega ige bare county ngao kigima korende otamire kubuka oikirega iga ase studio gando sia sibale twabaganire litukoligi ya mashabiki timu Ensakia good morning. It's a very beautiful Monday. Ekaratoroche skalia nigo embra ya tuete kurobotuko ubotambe mpaka bono mambia. Egekera ogosoka chibuti e jacket na ndibwe wayibuya kigima egere otange ekeuno. Anye mwabokire buyatu wakira Nyasaye ngambia mono kone nde onsi kubwati kurumurobele Ensakia litukole Jumatatu twakwareganirie bene team diaspora bakoro wana Kennedy Mirieri mwensi pia selibwa good morning umongina Salome kurochinse mochi Arizona musubati Junitai Cyprian Marubi ntobwate Caleb Mwetu ntobwate Divina Onkeo mashabiki onsi P David Kimori good morning anosi asimole tokubaligania bene ase umurobelio doa Qatar mashabiki naro rogalia chinsema cha Dubai chinsemo cha Saudi Arabia mwensi pia selibwa tuwabaligania kegima team chini ya maji team following na team apana kosa very good morning Sophie Kemi Motangi ayina mashabiki yetu kora chinsa mucha Nyangongo gari no mwana Joy no kwegena waitu na kwabokire bya yabo Keystone Chari yabo Labani Onami Chris Arogo ntorago tiga mae gatata kora chinsa mucha Bogisero yabo Dismas Okinye kiongozi Safanaya Onserio Kerry Esteri Vansi Kerry Teresa Kemto mashabiki mwenzi pia seliboa very good morning naende karibu sana asumurobele bweli tukolia lero buya kabisa bana watu akwari ya senjera ya vena sumutinyo yokane amatinyo kano maite nororende twaro yo gatatu twajire asumo sumutinyo yokane Kero kora aligeri ali amangana Jochian calendar Roman calendar bintu biria na bokoranga kyomutinyo kano jete anene kadote buno maite kale tuaja tukachakira tuaru chakira mutinyo gatatu no rori ngo mutangani ende njarengo ase calendari ya gochimaga konde birenere gachigoja openness yani lituko ebwasiore kabisa ndino ene mete ebwasiore ka mauga openness neralia nando isikurigirina anene amutinyo kane ngoro kwole Fools Day na bokora girina ningi kyagerete obwate ekifuruzi nyingi ngi kyarikogera abantu bangainireria mete bino moti na naroje na ali tuko liye motare ya mabantu batete na Dennis Olieji ojodo kobe koji ya Rambe Stars yare ngirende Fools Day ili tuko yare ngetarike ya mo rio kungainireria abona boko so mumanya kyomoti nyole ko ndendera matan imbagendrete aba Islam
nekero edini eri gosaba Kristo bege Islam bege Catholic bedini ye Catholic na barwa chaga umuti y'umutakatifu aburi tukure gorongwaro gerende babogortia makendo bam Sunday yobona umuti y'umutakatifu babwate na barabwo umutinyo utagwesomera mange na bogota kana kwara amanyanga kiebili ya jete matukaringe ya jagende kama goje gatwara 30 days gocha appointment tense na berego na boya jagirte ko Juchen calendar Roman calendar njiraria kwarra rende na ki ya agitina kwa ja kubarari tukerimo aberata to mpaka wako na bona aerata to orore yobona mutinyi no ronkwa korense ikuma jumuri tuiriri bagare bano ko kwari ya somro belio abwensa kya bona mambige ko karange na genda sense meme tanda Facebook to nyara Ndizi TV News digital baya sense mo ya YouTube na boto nyara Ndizi TV News ko nyachinga ki about tweet at Ndizi TV News namba yesimi tutumira uchumbe yao ne yere 079219192834 ine namba tutumira studio sema mbia bora tutenga kyoto bwadete tukure gorosara ina arenga se county eri ya 046 ekerona tare torro engoyonjale ngo lende na njoro Nyamira alia inka nende nimbo the interest chiane kerona jeta na yota yes na yota basani na mashabiki to bagande ngo studio ngo kwani na Joshua na bantu marabante edi bakengo chikoba maigabo individual ka to konyarna akiri bante edi na Ndizi TV ane no moro Ensakia no rokubarosera lituko bakande bago torigere bia sana maambia iga mashabiki alliance bitingo bakwana bakona abarenge motani 20 tingo bakwana bakora marieta ino lakini abate ina mbuya no twane ngaseke minano kia nominated mubunge Irini mayaka no twane generalia nere na bate atemba maiga rende tuanchira maiga kabisa maiga bagatena ya Ndizi TV ni kiboko yao. Asante tumekubali maiga kabisa mashabiki bali mwatu mate Brighton tumekubali kwa roho safi andugo tu mtoto virenga ajiniji tariki isa tutayara matukata taitire asumutinyo moya okane igeminatinga resolutions chirio monta abege to mwako 2023 kurwe tariki ya momotenyo motangani mpaka bono tweke tariki isa to rorangu nganko na goskole pole asingenje matukaro tatenini nigako na gosukonye kwa bwato murobere bukwagacha wachakire kwa leto muchanga ko umire no eneberega egero orone nanko na gosukole kiagera amatuko nigako mnyoka kegimonyo ko bwate afya ko bwate ko ngibi gokore kiagera ngabono weikokore mirimo yao nomokia igobono na indo mwanchu muligiriria ane producer ne recommendera ngane karutuko na gusukaiga kiro muntu ni gako na kwariganira itukuri ari ukurwa subu ikobwense nyasaye na wate muroburi ya kiro muntu ebeke buya inga isokobanga nkwarara nsemokiye kwarara na kikwarara noche koboki wali tukuririo mwario igo as much as yokori bintu bya biense byokone kyanga ngwikirani ora magania oyo mwako yiga 2023 na aro manyanga asinyasaye na kiwa mate bwa obore aye amo na nyasaye bali mwansi mwigwete bobe asimebere ino morasi bitanda byekinya gitari tokubaganirio ko bwena kwa bwango bwena na inwe soka moche sikugaiga asabandi bali mwansi mwasirira bamino gwetera simu basukano yechipara wetera samarweire wetera sekende yonskeri tokubaganiria nga pole enene sana na ndetobaganiria sa abe umontumya asimole ende nyasaye baelibirira chinga kechiga chubo kendo bali tole moyo tumera na somorore bwensakia tosirane egere tosuke motwe asekirenga kyokini morobere bwensakia oyokore to mona inche noyo minto gaiga noyo minto Joshua uta egere tole tosuke bosyo ochia asebirengo binde buya kabisa nara okombori bono Brighton yanga ya kwa manyera binte bikeigo na rendo mutienyi actually karo March nero ya lengo mutinyu mutangani ase calendar karo gure ndoba ne na chujan every year ringi ya kabere mutinyu kabere ona baka change mutinyu no bwata mange bwanja nimbororukane openness nero una nagote bibintu ne binge oza kwesomera boku manyali go mutinyu ni go lengo yo kabere katwa jakire March every to magwanda go jialia lakini ndabaka karo bakora agrabanya go change bakaleta January February na January February March April nali metinyi ya jiteko be kwa kubwata ni gudeni tukaje gotware metinyi 12 ndika munje ngote abingi arde ndwatwara metinyi 3 ndwatwara 12 months ngekogera ninje ngote abiko jibosio gabo asenjera ya abene sara kroto ngende tukunye gukwana simambia boniga asa utwanjeire
ekatwatigirita mang'ana Esau na Jacob wiki eria na abantu agendera na Joshua ekero twarenge emitandao bone twari gutumia Zoom aya tukobegetio zari kwarenge busy yake ntwarora naki ekero Esau aligeti goita Jacob kai Jacob atamete goto Jacob na atamete igo monto na bakuri goita ande mamo mwabana nero kare komonyerera Jacob na yaya Esau narigeti kogoita ngakyogora bono kurata magochiare agateana tintageti insiri abana bane babiri ikiagero Jose giaja kubwata naria na baje goitana bono rende agatama gochia sensemo ya Mesopotamia no Mesopotamia sekale Joshua na Mesopotamia bakaenda se nyumba ya Laban ni gare mo muro mwabo Rebecca oyori mamo mwabo Esau na Jacob igekero bachieta ajete bwango yae nande ise na moteti na to nyoma korwa ase karirende story ni ntambere akagenda ya sense asomo joraban enka ya raban den raban yoyore yango yae igota kwa samara mwana bokora na monta matakara goita montra bakura kara suka tikakuyembera entro bokira ayina aye virorende kacho so mamna oyonde aba mnambalenga Abraham babiri wana simba Abraham mnambalenga abati na wate Isaac na balibo musubati oli mokoli gasio ya no abunga batayitoro mwanju morelia ekerosara gasirete oyonde na nyometo musubati okarukuna Ketra bueno bana ko tenda bana Abraham nando Abraham mete eketura garutugora tebia bantu baitona ukujoro waseniwa abuna bono mete mwaka gusarai agaje kuchenjiwe eliete karo waseniwa agaje kurusara Abraham ne akara kuririgima ekaraseniwa nali ajite ko kale kwerende masenaro ekaro waseniwe na bogo chenji elieta abuna bono Joshua na bago chenji elieta amen tuko jumboinake na kuboneno roje na kite kome agajite ko chenjirwe elieta Israel igotara chenjirwe elieta Sara igotoraika igo majumuleli ina ebiro to gatwara algerinde bukwali na ebukuyonsi ne bwata masini asinjira yabe no to mutamere Nyasaye ko to tamere Nyasaye karo to kuboka bono mambia ni go Nyasaye agotusiseni ande nero ko to chinguru chonzi kyera nere otobokiri bono mambia na ayo kubokiri tari raisi kwarko boko so ime Ensakia kwarko boko nyore nsiorori koira kwarko boko nyore na umutuko gwati kabisa magongo gwati ore lakini wemba liba gwati ko magongo boni ko se mutuko bahati to tena Nyasaye ngo bakunale irinde munyare mokubwena nere bie ko rato bweni onde tayo nande nerina ekero kwa igure sagasaga adiga go tware sagasaga mono mete ndio ko igwe sagasaga wana kwa be sagasaga nyene kero ko igure sege bono tigera Nyasaye orana ngaki akokon Nyasaye nero mubi obionzi neke maana gwatebire nga tarirasima omonto aboke bono mambia karibia si kawaida talibotambe igobonekera kwenyorire oromogima buheri wa afya ekentege tangani be kalirunse akira Nyasaye ngambia mono ande twale naro yugusaba there is power in prayer chingurunjiro ro chinene asama sabano nyankwana gusaba to sabe to chama chingurunjiro na intubuna bakenya to nyare ko batu gusaba nabakoranga amangana baguchaka go chenjibuna chakire go chenjiga rero kanga nigo tuachaka go tebanga maandamano achakira se county ya Nairobi chinse mogana kulendo wetera se chinguru cha Nyasaye wetera chinguru cha okunira baraya babere barojenga enchiranero ro bara sonsore amangana egera bakenya ntona goswa asamangana yechibura buro buya sana igama sabona bwate chinguru igantoroje chikanisa nyinge inchia kwande tamangana ya bakwane ekero rende bakwane bakaboniga kingure na masini ekerago ja Sara igonya sana maitini seito yake ya utware kwenda gochibusio kana ariko rile mangana Abraham akeigo Abraham ekero Sara akamode dina bagende no modeli igo monyi wete mbanyore to mwana lakini umwana oye kero bamanyora tarenge bisibya monene mbaka Nyasaye agaja gwikiranisha kagaja kwibuka igo Abraham na Sara mbanyore to mwana mutangani omoreri agai mbanyore to mwana mutangani Ismail lakini Ismail tarenge kerenga kyo monene tarenge syukia Nyasaye igo no ekaro kina mbaka bagate gutwara Isaka baje gutwara Isaka nalio
bono eira ya nyasaye ikirane igona boko nyara eira ya nyasaye tira ikirana mpaka ikirane ase mambi yabone nyasaye no muya ande nero gotobokia bono mambia mwana mutangani ariko ku Ismail ntu abwate Isaka ntu abwate na abande wojabu bono Ismail ni gari ngoyo haga lakini rende bonne bo monene kero haga kwiboru mbororekaneti asana abwate kirenga kiria tete gwikirania sobugima bwa Abraham no bugima bwa Sara ewono mwanchu molire bintu mbirororo anya Sara bikorekane kwimukiriririe teri ya igoro nyambire ikirana bado tagwanje gogwikana bwate kirenga nonye na sobugima bwa nga weikaikiranie egento gete gotoranga ngona gwetorore bintu gete ebinene bintu gete gukuminga mangana kiaya ebintu ebinigo bigokoroberia egeroswe ase ireri nyasa atagete gwikirania ase obugima bwao igaye gento kuna gokora kana kumusaba no kwegena ase ngenja masaba narororo ita depend masabao na masaba ngenjokia masaba narororo ari riogi ase nyasaye na masaba nare aroro ale yane chinguru mpaka gutaburura nyasaye nga yayo mwana one usabire igobono twigere gusaba andi tutware chimbwa cyuko nagokora masaba nande kera saba subati ose abakungu osabarugi ba Abraham bakubarwa agatari ko barwa aba bakubarwa babere Sara na Ketra ekero Sara kwete eyonde nyamabideti agachikonyoma Ketran anero yokubarwa oyo tanyore agai tari kubarwa tanyometi agai rende ne Elina Sara tete na ya ngakirende ngochandika togokia ngakirende otakora arore no sintonyoro mwana nari bagite konyora Ismail oyore sano with Haga bakate konyora Isaka na Sara Sara mwana bwatere no yomo oyore Isaka nando oyikiranete ase eira yanyane kanyasa kodende ababane bagite bakanyora na jita kanyora Simlan Jackson na jita kanyora Medan abono nabalinge bali bomoswati Ketra igobona abana abamura abwate batano lakini olingo barwale lakini talenge mwana obisho naba Ketra ni bagojigoja ekero Sara kule igonga nyasaye ngwanchirale nga ekero musa chumunginogo asirira rurubo ikobwense naende naboko nyoro munginonde egere mumenye teko babube kolengana ne Biblia wasikolengana ne lingana le nyasaye nga badaye naboko endoligie omo subati unde endo nyuome lakini abundirikaraake alingare rero terigwanjira ni jemboli bishop mano terigwanjira rero ya terigwanjira neri ne asinale bugugaro te abe umusubati omoke ekeraro rirere kero mugako ya kura arore na ta komenya buya na bago sansoraga agenda ngao enda nyumo ngao lakini bugure teri gwanjira na musajara bako nyumo mukunguone oika ne bwata machikae ni jindu jindu gibosi lakini ya kare yejibasu dende yejibasu kare njalenge bo kaza to kwa na sensemo ya check Sara na ni algorili kero sodom na gomora ya sare digwe akia na lega chaka abuni jengo tego jibosio kero jasare tigupi kero mokarot akorigeri maga ko bejumbi roti agatamana baisike bae ngakiko ngaksoro na komana ndi ajitega chaka ja chaka tiko se astire tebi ayo na ye biro manju muri tukura aligeri kiara nyasaye na rotu anjire koba studio bono mambia biamono mashabikito Ndizi TV tu wada timu bana kosa team following timu chini ya maji na timu diaspora yes ndo bwata somnya kirgo itare Kenan Gisemba dime de Kenan ko abekira bata mabo mojo to eristi ya bantu korwa sensemo ya US usinsemo ya diaspora medino na vale Singapore iko munya kirobo Kenan yes mero go diaspora yons una the president. In fact, Kennedy Gisemba is the president ya mashabiki bali diaspora. Diaspora no ndipwensi ule outside Kenya. Ego bono nayo kubawakilisha. You have a very big role. Kabisa. Kabisa. Kubabeka manyagetinge bonse ama. Bonse ama. Kwenda kina. Nande toko bati mwanjumure kro waso ira sensemo ya online alia. Uno waso ire Facebook watu nyora Ndizi TV News Digital na boko share. Na boko share kwende linki eyo na boko share musanio na boko share group yeliore. Mweto WhatsApp group nero konyore bwata bantu 250.
igobona naboko share agwa share ko batena Ensakia no igutuko tokorosera rituko riao kera ngote turina ria rasama gaseti na ria koreka ndimo no twagote runa rero korobekana nkoyo maandamano tayo na korobedo korobekana bono tumia advantage yembura okomere osoendo buruge bituma byao gosoenda chua kali yao totamira runa rira maandamano aro tindi gotara gotindi kwenda aseke bagokio igobono Raila Amolo Odinga na called off maandamano ekero yarokana ndabona umurai bwense Dr. William Ruto onyari ga korobie ngoro gotena bono bakwandane gosebaro na ki bakobekense ya Kenya korenga no murai bwense nigatete na ejitari chinga ki choko tebanina oyungo kodro ya ngokora go say it's not the time or then I'm right or I'm wrong ejire chinga ki abakenya maso girgo chamo inde torore na kitogo ski Kenya bosio enyere bya mwanchu muligereria karkwaro riri naye igo ekera barai bago chamo naye bika abantu bamino amo tiga kuna gosalie binta sengenchonga nyare bote birega aba baadaye ngoche wikabari nande they are not enemies they are friends ekaro bagurira mangana lyo sipi ngomera na bali barasibe chae ayana lyo mizeto montomino na lyo salitie ebinto byo montomino bono lende gocha gochagana ende yabiga sienko muntu arabandi bakurira kigima inga byasara byabo nigo babuguriti chilone bandi batamanyetire kibagocha guchirani igo kuirania abamino magega gwetera se chibura buru chitali gokonya nigo togochikana asiri tali ya Yesu ekero togendete kurandia omolembe igo mwensi pito bwate totomere ujumbe kyagere chinechinsa chino chiabene litikulia Jumatatu linyakigima emambiengi ya unajua siku njema uonekana asubuhi na imeonekana kupitia umorobuli Ensakia tolega igatayare gukwana naye umwanchu muligeria andonse sotobwate tikorwa ebenkoro chinsa macha rungai ni metomo swati vansikeri na abo getanagenda togotobwate kigimebe county ya Murang'a maswati Teresa Kemto no ale galia county ya Isiolo galia ntobwate captain Abifon okoligerere kora chinsa mochire moyale ntobwate captain Omweli Abraham ogotobwate botambe yani gotobwata mashabiki atangete alende tomorobuli Ensakia nga tulikobochoka ande taye magosa gotokia nonye ne dagika igobono tutomere ujumbe mna twagote ya Ndizi TV News Digital abone nsema ya Facebook YouTube no tolegalia Ndizi TV News na baige namba ya seminary gorabo ase TV yao ande naboko bwate Brighton Makoli ase Facebook yae enjumbo ati buna Saron Tita ase Facebook abuno togotoka sense meri mitanda ikiagera ensebono ya chira sense ensemo yekerero esara nyama tutaraso majese mensibirisa do twaro ni basokano yejibara nande yairanire eto arabanto keroka Kisii keroka mabuka ali abantu mbasiru mbatano eto araba university ya Buhani Kipani University abana aborokiwa mbasira alia aborokiwa mbasira mbakendere banjasira ebasukana nendete koba ase ebara hono ne na twarko borire na serikali nyere kubeke miroberi ya bene no ene kerente bayate birio monyene na egali ya twalire bokongo teko mobeteri na akora enda nero ina gari gete kana le korwase asegete na jide korare mtu bianage kana rengi iskalia onderbe ma dana tata igoroma tena te die boss yane ni gari ya bicho kirende agandena kora enda ora rochibe karo komina yetori nete karo komotena ya oli mokali serious nanda agote data au kwana sabantu bale ingando kana lenda jitachiri na inurenda jigari rosie gari tigako tige gari tu yani na esali utakete chibesa utakete jibeze yani ugwasiri abagima y'abantu bakure bona aye ngakyoko abantu babo atemeroberi yabo yani ngagwate bwigari ne bwate shida ngakaranye gende bitereri toro mara baba to yero sali no engari nya twalire panja ya twalire mochando yoligereri immediately kyagara ina magima y'aba Kenya ayo begete bakentere be yawo asako igoteri bija na gitogate baranga mogurka usen short term mobwate long term kara kora short term bwangu check chi breaks ebi bono mna abana bali ba survive kurwa Pwani University na rochimba bakwanete nabalikiba mangana bagote banankikia renge bagote bange break go yangete iyaro lekantenga ne tuaro muchando kulende iyaro lekantenga ne tuaro muchando mono egento kikiaro kire shida no ensini ni eyere gari ebe personal ebe mezigo ebe yekubuguri abantu akiyerigererie egere tutange bintu igo monto ga kwanne tiga gusiererie gendo mete ngakieri egari yakane or accident ayeta
tajiri kwa bona ngaki gali mbuyere wede tajiri karaka bori genta kaligeri mononiga tari kunyora abantu barengime naye gaki kabe umuntu gochari mwanya bantu kyara manyana naye kera abantu bari gari n'abantu bugwete bwo ne kibasi nje y'isukuru neri natebe twe ya moni ngende to bereresi yani kubuguri abana abandi bawe bakura ikubuguri abana ani abana baikaranzede ningende kunyijungusa na ino gaki abiburi kibagwa kana bese akiyeba to ko te arene chituri burenga goso mwana oeti gukoro saa 11 oje kwike skuru saa 3 bono rende gaki mborokyo umwana ikonya arosete umwana abana konya babwesuse iri abandi konya wana nabono umwana tari gutwara noye habeta ntyo kuba none skirasi asenge njomi to Brighton amono chigari chi apara matatu abanyene namusangirira ikibese cyo ncyana guisana tinana korora monto katanga ya rero ncyato isanete rero karati moka gari rarati moka haijawai kutosha vile beke gari abe na proper condition kiweta parari neke nagiye wikira twara mochena abo bisabali bapara wose traffic umuntu nabarucinga maene egari yiga nebwato bukurika nonye namagura airire tanto bali bagu amagora airire pira kile ega noere para side mirror njio lakini unasimamisha unaangalia na unaruhusu ega hali yagenda kiye kirgo chia sekete kwa yunga ya kolire amangana atari amarunge igona inu police officers ba traffic muri pararia ene kyonye gari kibwatari goso iki abantu ega hali chengai babuguria amagosa ayanyarko ba kago shugulikeru alitora konya magima mwanya bantu yes kibago tena uzibo siba ufa utajenga ukuta na ukijenga ukuta karando bakure na ndo bojikwaga choru wakioro dede kwaga jegate torendane na litora ngito skojo sika to boli deli tuko liabona mambe to kwenda sense media check ni linaki ayoro chumura ibwensi tukuri garona kwanilite ense ya Kenya na Raila na Raila aka core of amanda bano kondeira nate betena ina etape divina to roberetie nabo to kwira na street yes Abaraira kwande deo tama njene gwetobe nabade tena tabe tibuna toroberetie na andi nabuto kwera na street korenga naye wano majumuriria inkie koroje kita kiriko korwa no muraibwense na Raila elinde street mbairane kena tena nabuto kwirana nyabi igone break babegede walikanyagia mudogo tu igari ero still nere on wameweka break igon break igobona magani ari abo korana ratekirani tuna ba kone street bono nakituko goboli ebirengere byao na ayenga kioroje mangana aya anaikirane usinanda bandona jimanda foto tena ayenga kioroje ntinda baikaranse baso sorane usinanda foto tena Raila tigera na mandamano usinanda foto tena ya muraibwense bono to ebirengere byao asimambi yabona ndo nyori tukuri ala ya Jumatatu ni tuko kwanda siasa na magendro lakini geyoika ense ya monenu sengo tetra stochi ojia kolende naboto tumira uchumbe asima bya bone gato maikwana sinsema ya check naboto taisara all right bya mona uno yimintata birembeke mente chingurunga mukazo nitilie mukazo nga ayenkioro chege korwe egera nainde ntuenyora tokugenda para singincho there are some conditions kero mondo tanjira nete bakwanera ne just like that kero mondo na wate condition chae Raila natewetenga kama haitawezekana tena bado tutarudi tena igone break babege ayenkioro chege korwe so that nainde ntuenyora toche para nainde amangana bunaye goro chabantu basiritie magima abange na naruchinga nabo Gusii bono abange ase county ya Nairobi Kisumu gali no Gusii umwana oli ageturisasi no mwana polisi oyo sire tubugima bwana ende nere gose no Gusii adol na kagete nkoro ruo Nyanza ruo Nyanza igobono mwanchu muligeri antutaiti bintu binebi inkioro chege korwe na baraya babere egere tutango muchando yo iga tuchukororekana na ende aboko tumanya wetera se namba SMS eyiri goroga bwa TV yao otumanya wetera Brighton Makoli eyo Facebook yaye otumanye wetera Sara Ontita na baigo Ndizi TV News Digital eyo Facebook yetu na baigo YouTube na otoriga ali atomeseterende ne producer yetu na yabekire bintu gabo asengencho yago tigatohende asimitandao torenga mbarabia check bondo ende check sorikon asimambi yabone genda utoma uchumbe yao konende turaenda sensema ya check ya kongo myoka sensema ya naria nindo jerija nyagwanga no ali memory kinyidisi masata good morning it's Monday with the many blessings count me in with Brighton na no author naye jandali kichana onalipo monde Jeff Sara nyara Ontita na igweta mangana Joshua no ale imenero imoroverio
kwa niwe Joshua Susi Liruma White etureti ya gichana ama na banda abange atumete Susan Liruma White Susi Liruma White adana hero tundu from Gitoto Masaba Litunda Green good morning Kareb Matagaro Kiyondi Junior adana Kareb Kiyondi Koranya Diajo massive locked with Eli Giborura Junior Edwin Matagaro no bareme yumurore Evangelist Brendan adana count him in from Marani Kiareni Burang Village pamoja sana no moteriare amatera ao gaitengo nyafuwa dinde jali achacheswe ase embeo tora mogira adena kurwa no nyorobi no alime yumurobera adena good morning kiongozi wani onseri adena no alime yumurobera adena good morning timu wa Ensakia nikonya nyinyi hadi tamati biyamone kroma ndete utoma ujumbe ino Kemi Sophie Motangi morning Sarah Brighton and Joshua emambie ngenya saa tuanjeire I'm glad that God has touched our leaders for the dialogue as the country we are happy receive greetings from Dr. Joy Litko Ligia Abana Paminto ahead biyamano as SMS yao as mambi ya boni sara tigara siomi alia maya kodigerie simie gwetera senambe ya 0792192834 Asante sana Vanzikeri na agenda tukuligeria na intwe kura chinsema cha Rungai Kajiado. Asante sana baba. Diodi Manyensa agoteba Eric Manyiza good morning Sarah and Brighton watching from Getare. Blessed day to my twin Vanzikeri. My only brother, Eric Manyensa, wishing him all the protection on the roads while riding. To all Makutano Boda Boda and Getare Boda Boda stage members, na watakia siku njema to my friends. Asante sana wana Boda Boda wa Makutano Junction na Boigo Getare, Mwairwa Maiga Mange Kurwa ase Eric Manyensa. Dolphin Morago teba good morning, akaweka Lisa Sega Ensakia. Happy Monday, I can see all of you have started with a smile and our loving God is good. He has blessed us with another day of life to live. Let me wish you a blissful Monday. Hope that joy and success follow you in every sector of life. Be blessed always for the good job you are doing to improve Ndizi TV. Asante sana Dolphin Moraba banaye seseniwa. Ruthi Kwambi ondie kiagoteba good morning Sarah and Brighton niko ndani kama kawaida. Na otole na Joshua uta na ere moko motiga magega. Joshua Mokua to my friend Joshua Mokua from Kyogo. Receive my warm condolences on these times of trying to take heart from losing your daddy. Asante sana Joshua, pole sana. Kwa erambirambi noyo minokoro kwa dayo di Manyesa. Evan Simbaka goteba watching me live from Doha, Qatar. Good morning minto mwanya getingeti Ensakia. Getting you loud and clear. Kazi tufanya kwa bidii. Eyonere ujumbe. Linetiondia kikura Saudi Arabia. Agoteba agotokuwa niga. Agoteba good morning. Claudia Nyakezi baba. Agoteba good morning Sarah na Brighton. Mark me present. Tumekumark ndani. Simeon Atuti agoteba pamoja. Vanzikeri agoteba morning Sarah and Brighton from Rongai tuned as usual. It's a great day. I'm much humbled in the presence of God. He has done me well. I wish my daughter Shanice Amora happy 60th birthday. Happy birthday Shanice. Ekarogwe kire 6 years. Tikanya saa kulinde baba. Leo kuna keki mkuje please. Na rausha wafuatao waende kazi. My mom Eunice Kemto, Elvin mamake Sheila, Bosiboli, Diodi Manyisa, Pasi Kwamboka, Ruth, Brenda Gesare, Okinye Dismas, Nzuri Kraido, Mahewa, Sweet Banana, Nyangares Edna, Nyakara Nyabwengi, Jazzy, and all Ensakia fans, na wapenda sana. Asante sana, keke yunabogo tutumira kabisa, na happy birthday, asumwana Shanice Mura. Brenda Gesare, agote via Vanzikeri, we love you too, mommy, and have a nice day. Michelle Kerubo, good morning, Nico tuned. Jairo Maunyo, agote good morning, watching from Sukutanyali Bali Masaba. May God bless Kenya. We want peace. Asante sana. Kiboka Junior mpenda amani kura material bobasi Kenya village. Agote banato ligeretie. Makindu getuma all the way from Kisumu. Agote abwakiri biyakoro ega Kisumu Osongo na Nyamira na Kibokiete. Nikobokiete biya na etu akoga nereli tukoligi ya Teresa Kemto.